Un wombat fue atropellado por un coche y abandonado por unos turistas en la carretera. Esa tarde, un conductor del turno de noche encontró cerca a una cría de wombat, claramente el último cachorro de su madre. Por compasión, decidió adoptarlo. Inseguro sobre cómo cuidar a la pequeña criatura, le pidió ayuda a su madre. Bajo el cariño de su madre, la cría de wombat prosperó. En 2 semanas, ganó 80 gramos. La madre wombat le hizo una cómoda bolsa con mantas, creándole un ambiente cálido. A medida que la cría de wombat crecía, desarrolló pelaje y garras afiladas y duplicó su peso. Abrió los ojos, lleno de curiosidad por el mundo. La cría de wombat se mostraba vivaz y tranquila al alimentarse, y desarrolló un profundo vínculo con la hija del hombre. La hija lo alimentó e incluso le enseñó a leer. Como la cría de wombat se volvió cada vez más traviesa, el hombre se mudó a una granja en las afueras, para darle más espacio.